لقد أرسلنا إلى من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. Demi Allah, sesungguhnya kami telah mengutus rasul-rasul kami sebelum Rasulullah kepada umat-umat sebelum engkau, wahai Rasulullah, daripada umat-umat sebelum Nabi Muhammad SAW. Tetapi syaitan menjadikan umat-umat itu memandang baik perbuatan mereka yang buruk pada zaman itu dan pada zaman setelah Rasulullah. Tipu muslihat syaitan, cara syaitan, makaid, pancing syaitan untuk menyesatkan manusia sama yang dulu dengan sekarang. Tipu muslihat, menghiaskan perkara buruk jadi baik, itu mereka punya muslihat. Syaitan tak ada datang pegang pisau, pegang pistol buat, tak ada buat macam tu. Was-was saja di dalam. Itu pun yang dikatakan diakui oleh syaitan sendiri nanti di hari kiamat. Saya tak paksa kamu, saya cakap saja di dalam, was-was saja di dalam, kamu yang buat. Syaitan tidak akan paksa seorang dengan kekuatan untuk buat benda yang mungkar, tapi manusia itu yang buat sendiri. Makanya ketika manusia salahkan syaitan nanti di hari akhirat, syaitan lepaskan tangan. Saya tak paksa kamu, saya hanya suruh. Siapa suruh ikut saya? Maka syaitan menjadi pemimpin mereka di hari itu, yakni di hari sebelum Muhammad Rasulullah, dan juga di hari ini ketika di dunia syaitan punya kuasa untuk menipu saja, bukan memaksa. Dan mereka akan mendapatkan azab yang sangat pedih di akhirat. Waliyadu billah. Ayat yang ke-64, wa ma anzalna 'alaikal kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Dan kami tidak menurunkan Alkitab, yakni Al-Qur'anul Karim, melainkan agar kamu mendapat memperjelaskan kepada mereka apa yang mereka perselisihkan itu, dan menjadi petunjuk dan rahmat bagi kaum yang beriman. Yakni turunnya Al-Quran diturunkan oleh Allah untuk memberikan penjelasan kepada perkara yang dipertikaikan. Apa saja perkara yang dipertikaikan? Apa saja. Dalam hal ini masalah yang disentuh sebelum ini berkenaan dengan tuhmahan kepada Allah mempunyai anak perempuan, tuhmahan anak laki-laki milik mereka kaum jahiliyah, tuhmahan kalau mereka akan mendapatkan syurga. Perkara itu, tuhmahan-tuhmahan palsu dan buruk itu, penjelasannya ada di dalam Al-Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada baginda Rasulullah. Kalau itu semua adalah dusta. Al-Quran juga diturunkan sebagai memperjelaskan tentang tipu muslihat syaitan yang juga dijelaskan di dalam Al-Quranul Karim. Allah meletakkan pada Al-Quran adalah penawar penjelasan kepada semua problematika yang dihadapi oleh manusia di dalam hidup ini. Penawarnya, penjelasannya, uraiannya ada di dalam Al-Quranul Karim. Selagi orang menghadapi berbagai macam kondisi dan keadaan di dunia tidak mencerminkan kondisi itu, tidak menimbang dengan Al-Quran, maka tak akan jumpa jalan keluarnya daripada masalah yang dihadapi. Dalam ayat ini, pada ayat yang 63, Allah menunjukkan dia punya katalog, dia punya ubat. Sebelumnya Allah sebutkan tentang penyakit. Penyakit pembunuhan kepada anak-anak, penyakit takut miskin, penyakit tipu dalam bercakap, penyakit persepsi, itu penyakit semua. Lalu Allah bagi tahu penawarnya apa? Wa ma anzalna 'alaikal kitab. Kami tidak turunkan kepada engkau, wahai Rasulullah, Al-Kitab, yakni Al-Quran, illa litubayyina, melainkan untuk menjelaskan. Dan penyakit-penyakit tadi itu, persepsi, dakwahan, apa semua, adalah memerlukan kepada bayan. Apakah bayan? Penjelasan, penerangan. Perlunya di sini ilmu kepada orang yang ada penyakit seperti itu, penyakit pemikiran. Perlu kepada penjelasan, klarifikasi kepada pemahaman yang salah itu mesti diperbetulkan melalui penjelasan, melalui dialog, melalui diskusi, melalui mengkaji kebenaran apa yang diyakini itu benar atau tidak. Ianya bukan semudah untuk nak dibayangkan
satu keadaan tertentu untuk diubah dengan satu keadaan dengan begitu mudah, tapi dengan penjelasan, dengan dakwah, maka perkara yang buruk itu boleh terangkat ataupun hilang dengan penjelasan. Tapi tanpa penjelasan, perkara itu akan mengakar selama-lamanya. Waliyadzubillah. Setiap penyakit ada obatnya, dan obat itu disesuaikan dengan penyakitnya. Kita bila mana menghadapi dalam kehidupan di dunia ini, apa saja yang bermasalah, kita mesti mencari tahu punca masalah dan mencarikan jalan keluar kepada masalah itu. Masalah kereta, contoh saja. Kalau problemnya itu kepada minyak, kita kena isi minyak, tapi bukan diisi air. Kalau problem kereta itu adalah wire-nya putus, kita kena ganti wire-nya, bukan diganti dengan yang lain. Dikenali penyakit, lepas itu diubah, diperbaiki sesuai dengan penyakitnya itu apa. Al-Quran adalah penawar kepada penyakit pemikiran. Penjelasan memahami isi kandungan Al-Quran menjadi obat kepada penyakit akidah. Mesti dikaji mendalami penjelasan, bukan hanya dibaca. Litubayyina, diperjelas maknanya, bukan hanya sekedar dibaca. Baru seseorang akan mendapatkan penawar dan obat melalui Al-Quran. Allah sebutkan litubayyina, untuk kamu perjelas. Dia bukan hanya untuk dibaca, diperjelas, yakni dipahami maknanya. Barulah seseorang akan terobati keyakinannya, pemikirannya yang salah melalui pemahaman kepada penjelasan Al-Quran Al-Karim. Bukankah Sayyidina Umar bin Khattab yang mempunyai keyakinan yang begitu tegar kepada akidah berhala sebagai Tuhan, ketika membaca Al-Quranul Karim, surat Taha dibaca oleh Sayyidina Umar bin Khattab, berubah keyakinannya daripada keyakinan kepada berhala, keyakinan kepada Rasulullah SAW. Apakah yang menjadikan penawar kepada Sayyidina Umar pada waktu itu? Al-Quran dan pemahaman kepada isi kandungan Al-Quran Al-Karim. Berapa ramai daripada kaum muslimin yang berada dalam keadaan susah, yang ketika membaca Al-Quranul Karim terangkat kesusahannya, sebab Al-Quran penawar kepada kesusahan yang mereka hadapi. Berapa ramai daripada kaum muslimin yang dalam peperangan demi peperangan, di mana mereka menang atau mereka kalah, persepsi mereka yang salah itu diperbetulkan oleh Al-Quran Al-Karim. Dalam peperangan Uhud, mereka kalah dalam peperangan itu, tapi mereka awalnya mengatakan, macam mana kami boleh kalah? Allah bagi tahu sebab kekalahannya adalah puncanya daripada diri mereka sendiri, pelanggaran yang mereka lakukan. Di situ mereka bermuhasabah kembali. Problema rumah tangga, permasalahan yang terjadi dalam rumah tangga, Rasulullah SAW diperbetulkan melalui Al-Quranul Karim, sehingga segala masalah yang dihadapi, baik individual atau keluarga atau bermasyarakat, penjelasannya, jalan keluarnya dalam penjelasan Al-Quranul Karim. Tidak ada satu penyakit, perangai, akidah, keyakinan, pemikiran, aliran, kecuali ada penawar di dalam Al-Quran dengan melalui penjelasan secara detail akan isi kandungan Al-Quran. Illa litubayyina lahum alladhi ikhtalafu fihi. Yani kami tidak menurunkan Al-Quran kepada engkau wahai Rasulullah kecuali untuk kamu penjelaskan kepada mereka akan permasalahan-permasalahan yang diperselisihkan oleh mereka. Pada masa yang sama Al-Quran adalah petunjuk, pada masa yang sama Al-Quran adalah rahmat. Ada 3 perkara. Yang pertama, penjelasan kepada permasalahan. Yang kedua, hidayah. Yang ketiga, rahmat. Ini fungsi Al-Quran. Apa permasalahan yang diperselisihkan? Yang menjadi hakim menentukan perselisihan itu adalah Al-Quran Al-Karim.
Pernah satu hari Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda berkhutbah. Di dalam khutbahnya itu Sayyidina Umar melarang kaum wanita meletakkan harga mahal pada mas kawin, karena itu adalah hak wanita. Dalam khutbahnya Sayyidina Umar berkata demikian. Seorang perempuan bangkit dan berdiri, "Ya Amirul Mukminin, Allah berfirman di dalam Al-Quranul Karim, wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din." Bagaimana kamu wahai lelaki akan mengambil balik mas kahwin yang sudah diberikan kepada mereka, yakni kepada perempuan, dan kamu wahai lelaki sudah memberikan qintaran, sudah memberikan satu harta yang banyak sebagai mas kahwin. Yani Al-Quran mengatakan menegur kaum suami yang menceraikan istri nak mengambil balik mas kahwin yang besar nilainya diberikan ketika akad. Dalam ayat itu disebutkan qintar. Qintar itu jumlah yang besar yang dijadikan sebagai mas kahwin. Kata Sayyidina Umar dalam khutbahnya melarang untuk meletakkan mas kahwin yang banyak atau besar. Allah menyebutkan dalam Al-Quranul Karim tentang mas kahwin yang besar yang sudah diberikan tak boleh diambil balik kalau berlaku perceraian. Kata perempuan itu, bagaimana kamu nak melarang sesuatu yang Allah Subhanahu wa Ta'ala benarkan di dalam Al-Quran? Something perselisihan antara mas kahwin. Sayyidina Umar melarang memperbesar mas kahwin. Lepas ini jangan balik rumah nanti naik harga mas kahwin. Pernikahan yang paling barakah adalah yang paling sederhana mas kahwinnya. Walhasil, karena bersifat larangan dalam khutbah itu, seorang perempuan bangkit menegur kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Maka kata Sayyidina Umar mengatakan, sadaqatil mar'ah wa akhta'a Umar. Perempuan itu betul, Umar salah. Ketika berlaku perselisihan tentang hukum hakam, yang menjadi penentu adalah Al-Quran. Perempuan itu berhujjah dengan Al-Quranul Karim. Sayyidina Umar memahami, maka Sayyidina Umar rujuk tarik balik fatwanya dan juga berpegang kepada Al-Quran Al-Karim. Ini maksud Al-Quran menjelaskan kepada perkara yang diperselisihkan. Apa saja permasalahan yang diperselisihkan, rujuk kepada Al-Quran Al-Karim. Sayyidina Umar juga ketika wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini tadi bersifat hukum hakam. Sekarang permasalahan bersifat kepada pemikiran. Sayyidina Umar bin Khattab saat Nabi wafat, mereka kaum muslimin tidak percaya kalau Nabi wafat, karena pagi tadi subuh masih boleh nampak Nabi bangkit sendiri, masih nampak jelas. Tapi pada waktu duha diberitahukan Rasulullah meninggal dunia pada hari Senin. Maka kaum muslimin pada waktu itu beritanya tidak begitu jelas, sehingga ada yang percaya, ada yang tak percaya. Di antara mereka Sayyidina Umar bin Khattab. Kata Sayyidina Umar, Muhammad tidak meninggal dunia, tapi dia pergi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti mana Nabi Musa pernah pergi 40 hari berjumpa dengan Allah, lepas itu akan balik lagi ke sini. Satu pemikiran, bukan hukum hakam lagi. Maka Sayyidina Abu Bakar pada waktu itu berdiri dan berkhutbah, mengatakan membacakan Al-Quranul Karim yang mengisyaratkan kalau Rasulullah SAW boleh meninggal dunia. Afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Adakah kalau Rasulullah itu meninggal dunia atau dibunuh, kamu berpaling daripada ajarannya? Di situ ayat Allah memberitahukan kalau Nabi wafat,
Ianya merujuk kalau mungkin atau akan berlaku kewafatan kepada Rasulullah. Dalam ayat yang lain, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kamu akan meninggal dunia wahai Rasulullah, dan yang lain pun akan meninggal dunia juga. Kata Sayyidina Umar bin Khattab setelah mendengarkan ayat yang dibaca oleh Sayyidina Abu Bakar, mengatakan seakan-akan ayat itu baru pertama aku dengar ketika diungkapkan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Umar tarik balik apa yang diyakini dengan mengatakan Rasulullah pergi ke langit lepas itu akan turun balik. Diperbetulkan pemikirannya dengan Al-Quran. Dan apa saja yang berkaitan dengan hukum hakam yang dipertikaikan ataupun pemikiran yang dipertikaikan, maka rujuklah kepada Al-Quran Al-Karim. Itu permasalahan yang dipertikaikan. Adapun hidayah bagi seseorang yang dia ingin terpandu jalannya, tak ada permasalahan yang merisaukan, merunsingkan dia. Dia contohnya seperti inilah. Kalau seseorang dia beli alat, entah itu elektronik, handphone ke atau elektronik yang lain, akan diletakkan dengan dia punya katalog. Dia cara on-kannya macam ini, cara nak letak chargernya macam ini, chargernya sekian lama umpamanya. Kemudian kalau nak pasangkan kena tekan on ini terlebih dahulu. Kalau nak nak cuci saja tanpa pengering tekan macam ni, katalognya. So dia ketika pegang katalog itu nak cari cara menggunakan ini bahan atau ini mesin. Al-Quranul Karim hidayah. Orang yang ingin mencari kebahagiaan, orang yang ingin mencari keselamatan, orang yang ingin mencari keselesaan, orang yang ingin mencari penawar, yang ingin cari apa saja dalam permasalahan dalam hidupnya, hidayahnya adalah Al-Quranul Karim. Petunjuknya, katalognya ada di dalam Al-Quranul Karim. Dan posisi yang kedua kepada Al-Quran adalah hudan, hidayah bagi orang yang mahu mencari petunjuk. Macam signboard untuk nak pergi mana, untuk apa dia nak sampai, panduannya adalah Al-Quranul Karim. Yang ketiga adalah rahmat. Turunnya Al-Quran adalah rahmat oleh kerana pembacanya akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang berpegang kepadanya akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tiga fungsi utama Al-Quran. Yang pertama, penjelasan pada permasalahan yang dipertikaikan, baik hukum hakam atau pemikiran. Yang kedua, hidayah, yaitu umpama katalog yang memandu kita kemana kita akan pergi dan mempergunakan hidup ini. Yang ketiga adalah rahmat, orang yang melaksanakannya akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Liqaumin yu'minun, bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu anzala minas sama'i ma'an fa ahya bihil arda ba'da mautiha inna fi dzalika laayatan liqaumin yasma'un. Dan Allah menurunkan daripada langit air hujan. Dengan air itu dihidupkannya bumi. Dengan air dihidupkan bumi. Dengan air dihidupkan bumi. Terkadang ada tumbuh-tumbuhan yang hidup tanpa turun air hujan. Khususnya di tempat-tempat jazirah Arab itu, letakkan benih saja terus hidup, walaupun tak ada air yang diberikan di situ. Ada sejenis tumbuhan yang tak boleh hidup kecuali dengan air. Dan ini adalah merujuk kepada ilmu pertanian. Coba kita tengok. Wallahu, dan Allah anzala minas sama', menurunkan daripada langit. Apa yang diturunkan? Ma'an, air. Fa'ahya, lalu Allah menghidupkan bihi, dengan air, al-arda, tanah atau bumi. Ba'da mautiha, setelah tanah itu tak bertumbuh-tumbuhan atau setelah tanah itu gersang. Allah merujuk tentang satu ilmu pertanian di mana benih itu bila mana ditanam tidak akan berkahwin dengan tanah kecuali bila mana dikahwinkan oleh air. Air turun membasahi kepada benih,
Basahnya benih boleh mencantumkan antara benih dengan tanah, sehingga perkahwinan antara benih dengan tanah menumbuhkan tumbuhan. Oleh sebab itu, kenapa dalam ilmu pertanian kita nak tanam padi ke jagung ke, dia punya kadar air pun dijelaskan. Bahkan sebahagian tempat itu tidak membuat tanaman kecuali berhampiran dengan sungai supaya mudah untuk mengambil air. Mengikut ilmu pertanian yang ada di dalam Al-Quranul Karim, ilmu pertanian yang ada sekarang ini adalah serpihan daripada ilmu pertanian yang ada di dalam Al-Quran. Sentuhannya berkenaan dengan perlunya tanaman kepada air. Justru lebih detail Allah bagi tahu menghidupkan tanaman dengan air. yakni macam mana menghidupkan tanaman dengan air. Perkahwinan yang boleh terjadi antara benih dengan tanah. Air itu hanya membasahi, lepas itu kering. Tapi kesan air kepada perkahwinan antara benih dengan tanah boleh menumbuhkan tumbuh-tumbuhan walaupun airnya sudah kering. Inna fi dzalika laayatan liqaumin yasma'un. Sesungguhnya dalam perkara yang sedemikian itu turunnya hujan satu keajaiban. Jatuhnya hujan ke tanah satu keajaiban. Itu hujan boleh turun tak sampai ke tanah, dibawa angin ke, atau kering seketika sebelum sampai, karena jarak antara awan dengan tanah adalah ada jarak yang agak jauh. Jatuhnya air daripada atas itu dengan hembusan angin ataupun jarak yang jauh boleh kering sebelum sampai ke tanah. Tapi Allah Subhanahu wa taala biarkan air itu turun ke tanah. Keajaiban pada awan dapat menurunkan air. Awan kosong, tak ada apa di sana. Macam mana boleh turun air? Satu keajaiban. Diambil air daripada pantulan sinar matahari kena kepada laut, kemudian diserap macam uap pergi ke naik atas, daripada atas turun kepada ke bumi. Yang diambil daripada air masin sampai pergi ke atas, yang keluar air tawar sedap, boleh diminum, rahmat barakah lagi dari Allah Subhanahu wa taala. Ini keajaiban kepada turunnya hujan. Tapi kita, hujan, dah biasa dah tengok hujan, tak berfikir lagi keajaiban yang ada pada hujan. Daripada mana datangnya air hujan itu? Bahkan kalaupun dikaji, hebatlah orang yang mengkaji. Padahal hujan itu turun sebelum kajian orang itu buat kajian. Dah daripada zaman dulu lagi hujan dah turun. Al-Quran bagi tahu tentang turunnya air hujan. Tersimpan keajaiban keagungan Allah Subhanahu wa taala, karena Allah yang mencipta, yang menurunkan hujan. Walaupun dibuktikan dalam ilmu saintifik dengan adanya pemanfaatan antara cahaya matahari dengan awan, kemudian ambil uap daripada air lautan, kemudian bawa itu simpanan itu pergi tempat yang ingin diturunkan hujan, dan hujan di tempat tersebut dan tumbuh-tumbuhan. Subhanallah. Itu keajaiban. Keajaiban yang kedua turunnya hujan. Keajaiban yang ketiga adalah tumbuhnya tumbuh-tumbuhan. Inna fi dzalika laayatan liqaumin yasma'un. Sesungguhnya di dalam proses turunnya hujan dan hidupnya tumbuh-tumbuhan adalah tanda-tanda kebesaran bagi orang yang mahu mendengar. Mahu mendengar apa? Mahu mendengar Al-Quranul Karim. Sehingga bila mana makan makanan apa saja makanannya, brokoli ke, nasi ke, atau apa yang dihasilkan daripada tumbuh-tumbuhan, ingat ini datangnya daripada siapa? Daripada bukan kedai runcit yang kita di situ beli. Kedai runcit pun beli daripada tempat lain, pun sampai pada ladangnya pun daripada mana petani menanam. Pada akhirnya ujung-ujungnya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi tak ramai yang berfikir ketika makan brokoli ke, makan salad ke, macam apa tumbuh-tumbuhan, yang berfikir sampai kalau sumber pemakanan ini datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu disentuh oleh Allah, inna fi dzalika. Dalam itu semua terkandung ayat-ayat kebesaran bagi mereka yang mahu mendengar. Lalu wa inna lakum fil an'ami la ibrah. Nusqikum mimma fi butunihi
min baini farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisyaribin. Allah. Setelah bercerita tentang keajaiban ciptaan Allah pada hujan dan tanaman, Allah ceritakan tentang keajaiban ciptaan Allah pada hayawan ternak. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Ayat 66, dan sesungguhnya pada binatang ternakan itu, yakni kambing, onta dan lembu, benar-benar terdapat pelajaran bagi kamu. Allah, kita pun perlu mengambil pengajaran daripada kambing, daripada onta, dan juga daripada lembu. Allah yang bagi tahu, bukan nak belajar dengan kambing, belajar daripada rahasia ciptaan Allah pada hayawan itu. Gal di antara kata baginda Rasulullah, ma ana wa nafsi illa qara'il ghanam. Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan, saya ini dengan hawa nafsu saya umpama pengembala kambing. Kambing ini kalau ramai, dia terkadang ada satu kambing yang akan menyimpang ke sebelah kanan sana. Orang yang menjaga, dia akan pergi ke kanan situ. Halau itu kambing supaya dia bergabung dengan jamaah kambing yang lain. Bila mana dia kambing yang menyimpang tadi dah kembali, maka dia seseorang yang menjaga kambing itu akan berdiri di belakang, tepat di tengah lah. Nanti kambing sebelah kiri pergi ke nyimpang sebelah kiri, dia pun pergi ke sana juga untuk mengembalikan kambing kepada jamaahnya. Lepas tu yang sana pergi balik lagi situ. Yang jaga kambing itu tak akan berhenti di dalam mengawal kambing untuk menyimpang daripada jamaah kambing. Sikap seseorang kepada hawa nafsu macam tu. Artinya tak boleh rehat mengawal kepada hawa nafsu. Hari ini dia nak ini, esok nak yang lain, lusa nak benda lain. Kalau dibiarkan, terus dia akan, kalau tu kambing dibiarkan, dia akan semakin jauh. Kalau jauh apa dia buat? Akan kena terkam kepada serigala, wala curi orang lain. Demikian kepada hawa nafsu. Kalau tidak dikontrol, maka dia akan sentiasa menuntut perkara-perkara yang lebih daripada kawalan yang dikawalkan oleh tuan empunya hawa nafsu. Demikian perumpamaan yang diberikan oleh Sayyidina Ali tentang kawalan kepada hawa nafsu. Oleh karena demikian, tugasan utama Rasulullah sebelum menjadi Nabi, menjaga atau menernakkan, mengembala kambing. Dalam kambing itu ada pengajaran juga. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini, dan sesungguhnya pada binatang-binatang ternakan itu benar-benar terdapat pelajaran bagi kamu, kami memberi kamu minum daripada apa yang berada di dalam perutnya berupa susu yang bersih antara tahi dan darah yang mudah ditelan bagi orang yang meminumnya. Sumbernya daripada tempat yang sama antara darah dengan susu. Pada urat yang dialiri darah akan mengalir darah. Di luar urat yang dialiri oleh darah akan mengeluarkan susu segar, manis. Ini adalah perkara keajaiban yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada haiwan. Dan lebih-lebih lagi adalah air susu daripada ibu. Ini satu keajaiban yang dicipta oleh Allah yang sampai hari ini mereka ahli sains mengkaji tentang perkara sedemikian. Pada penghujungnya mereka akan mengatakan ini keajaiban ciptaan Tuhan, walaupun tidak meyakini akan kebenaran hakikat Tuhan itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nusgikum min butunihi, kami Allah bagi kamu minum. Kami Allah bagi kamu minum. Daripada mana? Daripada yang tersimpan daripada perut hayawan. Apa saja yang tersimpan daripada perut hayawan? Yang dimaksudkan adalah salah satunya susu. Dan juga apa yang disimpan dalam perut hayawan itu onta. Onta kalau minum dia akan sedut habis. Tetapi keistimewaan pada onta adalah menyimpan minuman dalam kantong khusus dalam perutnya,
sepanjang perjalanan walaupun jauh tidak minum, onta dapat minum daripada dalam terus, transfer keperluannya air daripada satu kantong kepada kantong yang lain. Simpanan untuk menyimpan air di dalam perut onta adalah yang untuk diminum, yang pada akan berubah menjadi najis, dan juga yang diminum, yang disimpan jernih dan bersih seperti mana ia minum daripada telaga atau daripada sumber air itu. Sehingga sebahagian orang-orang Arab dahulu bila mana bepergian dan memerlukan kepada air, dan air itu sangat diperlukan, maka mereka akan menyembelih ontanya untuk mengambil air. Lalu zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam ketika bepergian para sahabat berjihad bersama dengan Rasulullah, waktu itu kekurangan makanan dan juga memerlukan kepada air. Maka kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, ini kalau kita tak makan, tak minum air, kami boleh ramai yang binasa. Maka mereka mencadangkan untuk menyembelih onta. Dengan onta itu, makanannya, dagingnya boleh dimakan dan juga airnya boleh diminum. Maka ketika akan dilakukan, kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, kalau onta ini disembelih, dimakan dagingnya dan airnya diminum, kita tidak mempunyai tunggangan untuk kita kembali ke kota Madinah. Sementara dalam perjalanan yang begitu jauh di padang pasir, tak lara nak berjalan kaki, sudahlah panas kaki nak pijak pasir yang panas itu pun bukan mudah. Kita memerlukan kepada transport pun yang ada terhad, macam mana nak disembelih lagi? Lalu kata Sayyidina Umar mengatakan, ya Rasulullah, kalau begitu biarkan kami kumpulkan makanan yang ada sisa-sisanya, kamu doa kepada Allah supaya makanan ini diberkati menjadi banyak. Kata baginda Rasulullah, oke, kumpulkan yang ada satu genggam, diletakkan makanan situ, kemudian dibungkus oleh Nabi SAW, ditutup macam ini, didoakan oleh Rasulullah, masing-masing diberikan makanan oleh Nabi daripada bungkusan itu, semuanya dapat, semuanya makan, semuanya kenyang. Dah kenyang semua, macam mana nak minum? Makannya sudah, minumnya tak ada. Maka Nabi pun berdoa kepada Allah, subhanallah, doa mustajab, doa Rasulullah SAW, doa agar supaya awan ini menurunkan hujan. Nabi angkat tangan seperti ini, awan pun mulai bergerak, menyatu seperti ini, terus awan itu turun hujan. Kata Sayyidina Umar mengatakan, hujan itu turun tak melebihi daripada batasan kumpulan kami kaum muslimin. Yani bukan satu padang pasir turun hujan, di tempat mereka saja turun hujan. Mereka minum, mereka mandi, mereka simpan air daripada turunnya hujan yang diturunkan oleh Allah berkat doa Nabi Muhammad SAW. Intinya awal tadi, rancangan awalnya adalah nak sembelih onta untuk mengambil air. Dan kalau air itu diambil daripada kantong perut onta, akan didapati air itu tetap jernih dan segar untuk diminum. Ini keajaiban ciptaan Allah pada hayawan ternak, salah satunya adalah onta. Jam 12. Allah Ta'ala alam besar. InsyaAllah kita akan bahaskan ayat yang ke-67. Berapa ayat kita bahas? 5 ayat saja. Akan disebutkan dalam ayat berikutnya berkenaan dengan manfaat buah-buahan, korma dan juga anggur, dan juga manfaat daripada madu. InsyaAllah pada kelas yang akan datang, bila berbudi oleh Allah Subhanahu Wa Taala panjang umur, sehat walafiat, InsyaAllah kita dapat sambung balik ayat yang berikutnya untuk memahami dan menghayati akan firman Allah Subhanahu Wa Taala.